Spiritually kathāli khalei. Ne. Sunday chida offering eina tai school maningmana, iva hāngra, hi, ina kahāng hili, ithumna zakshi sāra kaji maning ko, ina khamathā katonga hailaga zakshi mang hāngda khalei ko, hiling teida makhuimilu. Kajipava mashungkhui khavai chi kahāngda. Khamathā chieina khamathā masotmingarok pamshonlaga kasāra. Khamathā chi continue sāsa. Kha ipānava, iva concern khalei miyak sālaga, hi mashungkhuingai kaji chi iva appeal kasāwui tu. Ini khararchan sālaga chang. Khanaowa sāda, youth li i encourage sāngai. Ithumli Varena seihā ngahānkākhami hi apong mati eina ngahānkāmi chi. No, not yet. Grow up, which is spiritually, mentally, and yes. Thākhameina, ithumli i discourage masāngasakngaimana Vareshinao akha sālaga. Delay is not a denial, kaji thāda. Iliva mi katongawui eina hithāda ngateingasak, iliva mi katongawui eina hithāda ngazanmeingasak kaji hi, i chi maphaningsakngaimana. Ithumli, iram youth, iram kateiwuiva kachungkha matheimana, kha iram mashāwui youth, unemployment chungnaira. Thingkhat atam, or ithumwui meilak thāda season maningakha iram youth ot mangavāmana. Unemployment chungnāhai. Kha at the same time, youth chiwui alung chili skill khalei mi kachungkha zang chi. Pāngthem. Athang ishiwui, ina mahāngranglaga ishiwui guest of honour awungana kahāng thāda. Pāngthem kaji tammi phungra kaji thāda, chi ila mayāchaowa. Pāngthem ana themla lairaklaga phone lokhui chi kaji masāngaingarok chila. Ithum Tangkhulnaobing hi. I'm telling you, kachangkhatna hi. Shopkai chishat rākhuilaga mobile akha lokhui kaji chi masākhangai thei. Roktheilala, labor of dignity, khalatta, thāda, ithum eina, ithum. Na khalatta, ngazanmeida kakhui. Ajawui theme, purpose of life. Ecclesiastes chapter 12, verse 13. Purpose of life. Ningtharlai nang i mapāvāranga. Purpose of life mang pāfa. Ai thāla hi chaira da iva, thāda iwui hili sanglaga. Purpose of life kaji hili iwui shitkasangli. Ithum, we are all gifted. Ithum hi gift kachichāwui avava leisāra kaji iwui shitkasangli. And role avava leisāra kajila iwui shitsanga. Hili camera kasingbingna singdalei, sound kasingbingna singdalei, ina khamatuibingnala khamatuidalei, role hi avava eina leisāra kaji shitsanglei. Thākhameina ithumwui walks of life in hili kaikaina pāngna garila thaotheisāra. Kaikaina hila chila da kachungkha leisāra. Hili ithum ninghakmeida, broad minded sāmeisa, youth bing. Broad minded sāmeida labor of dignity kaji hi ithumli makhalei chi. Ithumna ninghakmeikharda ithumwui purpose, ithumwui gift chi hon sālaga ithum phākhui khavai sāsa. Chithākhava ina kahāngpanava, nawui role avava, mi avavana chithāda khui, zangkakhui chitharan, ithum lansinwui apong mang maningla, ithum reikasangla, kachichā financially stable sāmei mamānkha rot khamrat maningkachāng thāda chang, athang ina kahāng thāda, nawui da akha khalei chitharan, mi avavawui role khalei chili stick sālaga ila iwui role akha leilākda leira da phaninglaga, maleimana da maphaningla, leilāk leira da phaninglaga, okathui chitharan, ithum rot khamrat chili atam maleiluimana. Atam mili yangshi khangnaola atam maleimana. Nawui reisang khavai kathāda sāshikla chi kapam chili, katonga chithāda ningli rāzanghaowa. Ot sāphok kahai chitharanva, china occupy sāhaida ithum mayarngalābing, ithumwui mirinla shimeikhar haowa. Hāngda kahai saikora hi kateonao manglala, ina makhamathā mang matuihaira kho, society li ranu, ramli ranu. Churches li ranu. Hi mamathāmana kaji maning kho. Kha khamathā chi mahāng china ajiva. Next li khamathā hāngra. Kha ajiva makhamathā chi hāngshoklaga hi, let us not continue this kind of environment from our generation onwards. Ithumwui einava ngacheikhui kapai chi, for truth, ithum khamashung chiwui vang nganingkakā mayar ngalā akha ngasāngasakngai kaji chi i panglāk eina aja chi kahāng khangai kho. Ithum ngakai kazamlaga pamda khalei hi, ithum hi continue masākhavai sā role khuingarok sersa. Ithum hi Tangkhul hi Vareshiwui apamna jida. Maningla church, kha akhali Hindu nao akha khaleila matheimana sai. Ithumwui Muslim nao akhala khalei matheimana sai. Kha thālala ithumna rot marat meikhar. Kha ithumna khorumda khalei chiva chingri kahai Varivara chili khorumda khaleina da. Kha ithum khalattana machingri. Hi machuklaga khi sāshikhala kaji chi ithum mayarnaobingli saklāk eina i chi appeal sāngai kasirngaida khaleina. Purpose of life da tangwui ina kahāng thāda hili iwui vanga khamashung chili khanganinga mi akhana kaji chi, chiwui hi iwui, that will be one amongst my all the things, like, faith li, khamashungli khanganinga kaji chi iwui purpose li, iwui mirinwui purpose li i chi add sāngai, i nathumlila encourage sāngai, chi add sāngai. Khamashung chiwui vang, ithum shitkasang chiwui vang chang. And ithum saikora hi, ina kahāng thāda ithumwui kateoteonao hi ithum loophole sile kava, ithumwui automatically ithumwui peace khalei chitharan development rāphalung haora kaji hi iwui shitkasangna. Ithum mareisanglala mi akhali, akhali, akhali da phenkhangarok masāsa. Ithum mayarngalābing pinpoint masā, mili machichisa, nawui khayonna, iwui khayonna. Saikora hi iwui khayonna, nawui khayonna da phaninglaga, mayonkhavai, mashungkhuikhavai kaji hi ithum panglāk eina role khuingarok khavai sāsa, ningshilāk haira. Ara matāchaoranglaga ina iva kasānghaili mapamla ishi Ukhrul hanshangki kaji mi masākapai ot leokada ishi hanshang haoka chieina ashamala machinnaoluila, thāda pāngran akha khani iwui vang einala sāngai atang ngahāmi da ila khekhaina ara. Ngahā chi chang chieina ila. Arui khare sāda NDNBA Youth Secretary, so convener anina kāmilaga iwui leikashi kakatom sāda thāda teomeikha mingai. Maningmana. Envelope mazangthui chi. Iwui khangazan sāoka. Kha ina youth li aja ringphā sāda lakh khani sangmihaoka. Aja, I'm sure ot sāda khalei hi, local wui women bingna zātham hāngmilaga sakchangda sāmida khaleina, ara athumna hungvāshung china, chieina kateonao relate masāna sālala ashili ina thingthum rāmingai. Chieina ashi youth. Speech, short speech, atam khuimi kahai ojā khani, local hiwui headman kala ishiwui chief guest, Ojā Tungyang S. Shatsang, nanili chungkha ningshihaira, malung changlāk eina khanuithotli hāngkahai, hithāda sāvāsa, ithumwui makhavat hithāhaira, hi sāmeikha hithāda phāra da suggestion khamachāchā hithāda hāngmi kahai hi, chungkha ningshiya, ithum khanuithotna tamkhui khavai, kala shukhui kapai kachungkha zangda lei, kala hithāda hāngmi kahai hi ithumnala, ithum rāzang kahai ithumnala, hithāda sāvāshap khavai sāsa chi hāngngaiya. Ara ithumwui flag khangkakā program, philan khangkakāwui program chi hina kakup sāra. Hili chithat kahai akha hānglākko ke, excuse kasā milu. Ojā ishiwui chief guest ojā, kachungkha ningshiye. Ithumwui sound system wui, kala ithumwui live zatmida khalei hi, awui khangachon mangā kachungkha zangda lei, kala aja ithumna shongfa zatung zatkharā hili, kaikhana theileira, JCB ot sālaga leida lei, chila ana ngachonmida, ana chi sāmida khaleine, kala ali nguyurākida khalei mi akhala ithumwui Thotringamna installation program wui vang atam chi kharā khuimiranu. Installation program singkakhavai sāsa, ithumwui leishilāk kahaiya, aja Sports cum Evangelical Camp wui Camp Director khani, kala ngarinaina Ngreingam N Kashung. Oh. Hiva khara kamihaolu. Varivarāwui kharinga tui akha hithāda pāshokpai sāke. Khristawui tui hi nathumwui wuklungli pemtinghai ngasaklu. Nathum akha eina akha theithangmeilāk eina tamchithei ngaroklu, kala machin ngaroklu, laa einala, masot laa einala, kala kathara laa einala, Vareli nathumwui wuklungli ningkashi eina ngasoda sochikatlu. Kala nathumna ot kasānilala, tui khamatuinilala, Avā Vareli ningkashi mida otsak kachivali Proho Jishuwui ming eina sālu. Hi kachangkhat Varivarāwui kharinga tuine. Ina camp director li seihā sāmihaoke. Ithumwui leishilāk kahaiya camp leaders bing, praise and worship team, nathumbingva khanganingkāmiranu, nathumna pamkhavai apam chili, kala ishiwui speaker, resource person bing chi khanganingkāmihaoranu. Ina seihā sāmihaoke. Masotla, khayāla, tekhamatela Varivarā nawuine. Aja Varivarā, NTNBA Sports cum Evangelical Camp, tarik 15 eina thuilaga 20 eina tangda, Proho, kashunglāk eina singshap khavai, angarān ye katongli Varivarā nana zangmi khavai, leishilāk kahaiya camp director khani, kala camp leaders bing, praise and worship team, kala Varivarā chimang maningla, leishilāk kahaiya resource person, gospel preacher, inaugural chief guest, guest of honor, valedictory wui chief guest, program hili saruk khuiki kaji katongli Varivarā nana zangkhami atam ngasāngasakmiranu. O Kasā Akhava Varivarā, Jesu Khrista mingli yaokhameina pāng khangakha seihā sāsangmi kahai, ungkashung atam sālākranu. Athei khamathei kachungkha ngasāngasakmiranu da seihā sāi. Chimang hi any program li kashunglāk eina singkhavai, kasoi kapā maleilākaranu da hivangla seihā sāsangmida lei. Mathān tutuva eina kachikhat, Proho nana ningyāng khaung ngasāngasakmilu da hivangla seihā sāmida lei. Arui pung hiwui eina Varivarā, camp director bing, kala program hili zangda khalei katongli Varivarā nawui manglāna chipuimida, kashunglāk eina singvākhavai, zatvākhavai ngasāngasakmihaoranu, athumli horsangmi kahaina da, Proho Jishu Khrista mingli seihā kasāna. Amen. Ningshihaira, local hiwui yaokahoma installation program thāda singkamihaira, ara install kala kakup seihā hi Anderson Wungrei, Deacon CBC na hithāda khuimira. Ojāna awui atam makhuiranglaga, ishiwui Youth Secretary na awui Bible chi rāpāmihaoranu. Hear the conclusions of all matter. Fear God and keep his commandment, for this is the whole duty of man. Hi Varivarāwui tuina. Kala Jishu Khristana ngatangkhami chi manga eina NTNBA Youth Fellowship hikathā program singkada khalei hili khangasāna Varivarāwui rao ilila hikathā atam khami vang ningshi. Mataimeikhapta akhangkei. Ai, kazai nilo phi tarākha masāngaroksa cho. Any conference li envelope mayaongaroksa. Hi mayangngaimana. Yong. Purpose of life li hi mazangmana. Maramva, iwui duty sāzatda lei kajidala. Ina iwui duty sāzatda leilakha i ngalang kaphā thāda, nana ili treat sāmikahai chi i maringphāmana. Yong. Ngalang kaphānao minister rālala, kha ishi Tangkhulwui pulpit li envelope yaokapam hi i vaishilāka. Varivarāwui mangāli i hili ngalang phāla. I NTNBA office li ot sāi. Chi iwui ngalang kaphāna. Chiwui vang ili NTNBA na rupees 45,000 per month, plus quarter, plus light, plus inverter, solar light, plus khi maila, teokha ngathānphui. Maphāzāla. For example, Huijupa Singshim, ina chonthang YouTube li thei, a Korea li labor scholarship samphangda, lairik katam, ngashun chong, chingam kasā atamli, yamkui sāmathālaga, sharan ramilaga, ya, lairik katamwui kachot, thālala i iwui doctorate kupkhui phalungra, doctorate kupkhavai i yamkuili thāda sāda khami vang. Arui ithumwui NTNBA BYF wui Youth Secretary, awui committee bing, aja hiwui program kasemli nganingmi kahai, aruiwui chief guest, Dongyang, kala hall shomi, amei kaphungkān, Chingaiwui awunga, program hili zangda khalei saikoralila ringkaphā ningkashi phongshokda lei. Chiwui vang, Varivarāli ningshi katonga, address masāluike, ishi atam hi rāvā kahaina. Ila atam sāngsāng mati kho. Ina pung yang chi pung shini lāngaire. Ta chiko makhaili kupshapra ve. Kathā. Nathum chi mapamngaire. Shini makhai tarāda lei. Akha makhai matuihaiakha, ina mangrai, thālala. mi hiyākha kazip kahai kapai maningmana. Ithumna nganuilakha, na thāda yaron ngalālakha, kachichā ramwui eina phei eina zatphok petting phunglaga, hamla phunga, Petromax chi changa, khongpheila kachichāwui kapla kachichāwui phunglaga, hampi khavai, khikhi kasāna, balloon thāda pillow la khikha plastic eina kasā ngavai, mali sanghailaga, chi khamkhui sai, katonganala malo, hili kateokha chungmeira. Hall la hili sāmadala. Hall khi eina sā, thing shatkhuilaga, matang thing aphang eina sāpina. Hall khi eina sā, stage hi, ngashi khaninghailaga ngashi chi khopsān tithailaga, masi mazang khavai sākasā atamwui yarkhokna. Chang, arui nathumli khangaso atamwui ringkaphā hina. Mirinna. Chi mirinna. Aja, purpose of life. Khi purpose eina semmikhala, Varivarana kasemawui purpose lei. Awui kharin lei. Mirin hi ina life, iwui mirin, iwui mirin, mirin jihaoda i. Thākha English lila self, life or self, life and self. Ina ringda khalei hi, i khalatta khalei. Nana ringda khalei chi, nala na, na kachi, na kharingna. Khipākha maningluimana. Nana, kala chi na, nawui self na khalattana. Ina, i ringda khalei, i khalatta kharingna. Khanini hi ngaraichai. Iwui mirin shimānkahai. Iwui mirin shimān khaleoda, i kaji chila, chili shimānhaowa kaji hi Peter Sand na kahāngna. Chieina life, mirin chi khangatei maningmana, na kala nawui kharing chi mirinna. Chieina mirin hi kasā semkahaina, physically perfect sālaga semkahaina, kha weakness sākahai mi kha, kahaipa, khikhala jiakha, kakazā. Nawuili perfect sākahai, perfection chili mavāshung khangasak, mavāpai khangasak, akhapa chiva, na kazāra. Nawui phasā, iwui phasā hi. Illness hi phasāli tapsangmi kahaina. Chi khiwuivang khala, khiwuivang tapsangmi kahai khala jiakha, chipa chi Varivarali mamalai khavai. Kasema china repair sāmishonna. Gari workshop li khavā thāda. Pung semhailaga, shoiakha workshop li repairing vang khavā thāda, mikumoli perfect sālāk eina kashungda, kasema akhava chili vāra. Khiwuivang repairing vang. Khiwuivang repairing sāra jiakha, na kazāda khalei chi raingasakra kaji chi mirinna. Chieina, the self, khalatta, or the I, English li yang, I kajipa chi ringkhavai sāmikahaipa chi, nali thikhavaina a tangngasakra. Nali thikhavaina tang. Genesis kapi kasang 7 wui 21. Pākha chili the self chi the I na. Yong, I khalatta kaji chi, khalatta kaji chi I na. Kala I kaji chi, china ili ringngasakda khaleina. Ringngasakda khalei chi a tangkhavai nali kathi haimida lei. Chi mikumo mirinna. Chieina mikumo hi kashunglāk eina thang hāngra, semmi kahaina. Phasā eina manglā unified sālaga, ngaziplāk eina, ngazip titlaga, akhala akhala mangayāng khavai, machokchai khavai, semmi kahai mirin chi nana, ina arui ringda khalei mirinna. Thālala unified. Phasā eina manglā hi ngazip titlaga, rom titlaga khani chālāk eina zatsālala, nawui mirin chili, iwui mirin chili, threaten sāda khalei, kashir pamshonda khalei chi ngathang haira, kathi chi leida lei. Kathi chi mangāli leida lei. Mirinwui mangāli khi leikhala jiakha kathi lei. Kathi chi ithumwui mirinwui shongzali ngaziplāk eina sākahai, ngalei eina Varivarāwui khaksui chi tekha ngazip sālala, china khaniniwui phasā eina manglāwui kharing kharakli china shaiku chonda khalei chi khikhala jiakha Varivarāli nganai khangasakna. Chieina mikumowui kharing kharakli, mikumowui kharingwui shongza ningrin chili kharomsa chonda khalei chi kathinana, kathila nana ot kasā thāda, ina ot kasā thāda, aja NTNBA wui Youth Fellowship, churches bingwui youth bing, kayākha ngazipda, ot sākhavai da, ithumwui youth secretary na maningla, maningakha, ithumwui youth wui executive members bingna machukda leilakha, kathi chila yangla rai ngararda lei hi, kaji hi, okathuiwui kathem thangkhamibingna phākashokna. Old Testament li moral quality of life chi khikhala jiakha, Old Testament li mi akhana moral, achei arei, acham aram mashunglāk eina okthui jiakha, chiwui quality makun chi khikhala jiakha, relationship with God. Varivarāli ningshilaga kharing hina. Chi Old Testament wui moral quality of life na. Old Testament li khipākha chokchai kaji maleimana. Old Testament wui mibing thanmorinli ngachiplāka, Varivarāli shitsanga, chiwuivangna Varivarāli mamalaikhavai, Varivarā ithumli kasā khavā Varivarā alāka, Varivarāna ngatangkhamiyana, huikhamiyana da. Khavailila kapilu, khaunglila thāda ngazā kazatlu, pāngtheilila kapihailu, khamongwui post lila kapihailu, Varivarāli kasā khavā Varivarāna kaji, i khangashik chi, mikumowui mamalaikhavai, mikumona malaida morei sāhaipaishina, chieina, hithāda ngazā zatlu, kanglu, khavailila kapilu, pāngtheilila kapiphunglu, khamongwui post li, pakrarlila kapihailu, harsānlila kapihailu da, Old Testament na athumwui moral quality of life chi, Varivarāli chiyākha sakta, ngashik ngasakta lei kaji hi, athumna Varivarāli mirinwui purpose chi theikhangasakna. Mirinwui kharing, khiwuivang mirinna okathuili rākhala jiakha, Varivarāli leishilu. Love God. Varivarāli leikashi maningakha khikha ngatei maleimana. Chieina Varivarāna nali leishi kaji chi nana kathei chi, nali Varivarāna leikashi offer sākahai chi, nala nawui leikashi, ili Varivarāna hili khalei kashi chi chi, nawui ngasotnao khangateili offer sālu. Deuteronomy kapi kasang 6wui 5na. Old Testament wui moral quality of life na chi. Ili Varivarāna leishi, ina thei. Thākha ina khalattana mangathumpaina. Ili Varivarāna leishi, hili khaleishi kaji chi, ina ili ngasokapamali ngayur kazatali, na Varivarāna ili hiyākha leishi, nala hi khuilu. Chi Varivarāli na kharing chieina ningyāng ungngasak. Varivarāli khayāshilu. Varivarāwui mingli nganangtap eina okathui chi na sāphalungra. Varivarāli khangashik china mathiluiki kaji mirin samphang khangasaka. Varivarāli khangashik china khi samphangkhala jiakha resurrection, ringluishitra. Ringluishit kaji chi khiwuivang khala jiakha eternal life, katang makhangavā mirin samphangra. Na tharmathenglāk eina okthuipai kahaina. Na mashimānlākmara kaji hi mirinwui kakhalatna kaji hi Bible na hāngkahaina. Chieina Varivarā ithumwui New Testament liva Khamashungva, mirinwui kharing chiva, Jishu Khristali angayung shokhuilaga ringda khalei chi ithumwui Vareshinaobingwui mirinna. Chieina, ara na khalatta i khalattali hankong a ko theira, i laa sāthei, i khararchan hāngthei, i seihā sāthei, i tui matuithei, iva artist na, iva comedian na, or iva scientist na, iya school ojā, naoshinaoli kachishoda sāthei kaji khalatta recognize sālu. Recognize kasā chi manga eina, khi shokngasakra jiakha nana ngayur kazata ali, nawui talent chieina horngasaklu. Nawui talent chieina ringphāngasaklu. Ala awui talent phākhuiranu. Khamataiva, nali ili mikahai talent chi i khalattana recognize sākasā, i khalattana machut kashap chi, ithum mikumowui mirinwui purpose na. Chi maningla, khikhala kaji, ili talent maleimana kaji thāda leikahai chi, Varivarana mikahai talent chi, mirinwui purpose chi na khalattana chifakahaina. Ithumwuili chikathā tarākha lei. Khalatta chifakahaiya tarākha lei. Minala chifamikahai lei. Minala chifamikahai lei. Chi khikhana. Ithumna ngazanhaoda, kala na khalatta i khalatta mirinwui kakhalat makathei, theilala kachi pākhala chi na khalatta i khalattana maphāshok kharar chiwui vang, chithāda shimānkahai kachungkha khaleina. Purpose, gift chi khalattana maphākhuirakha, recognize masārakha, nawuili, iwuili khangazan akha leikahaina. Chieina, ithum avavali talent mikahai, ithum avavali purpose leilāk eina chihorākahai chi recognize sāngarok kahaiakha, mikumo mirin ringphālākra kaji. Okathui ajawui reikasang hina, science and technology hiyākha lei, reisang kahai hi. Kachichāwui talent athishurda, kachichāna phākhuida, company na yākha ot sāshok kahai, ot katonga ya chi, pailāk eina, pailāk eina okathui communication ngalāngda sāmingarokda phi. Arui ara chili pheisā darkar sāi jiakha, na ara chili mavāmana, post office lila mavāla, nawui phone eina nana, nawui bank li leida khalei pheisā kateokha chila kapsangmi kahai, arui vāsangkahai. Science and technology, life, purpose of life, shokngasak kahai, mi akhali talent mikahai chi khalattana recognize sāda, sākhami chili, ilila nalila recognize sāmingarokda, mirin hiyākha paingasakda lei kaji chi, ithumna shimānkahai. Vareshinao, ithumwuili khangazan kachungkha leiya. Ithumwui conservative china shāngmeihaida, khikhameihaida kasā maningmana. Kha Vareshinaobingna hila, hila, hila da sākhanganaoli shongza huithuikahai kachungkha lei. Chieina Jishunala hānga, mirinwui kakhalat hiya khikhala jiakha, nawui mirin hi Varivarali theilu. Varivarali enjoy sālu. Varivarali ngasoda ringlu. Kala nana ringda khaleiwui tekhamatei chi mi khangateilila theingasak, reflect sāngasak. Chi Varivarawui kharing, Varivarawui kharingna, kala mikumo ithumna ringda khalei chi chi. Ithumli thang kachida yaronlabing, thang kachida ithumli reopam shonshon kaji akha lei. Moreina reopam shonshonda lei ithumli. Ili moreina khareoliva, nali moreina khareo hakmei chimei. Youth Life li leikashiya inaongarā, NTNBA wui yarkhoka kala lākhoka ngarā, NTNBA hiyākha leida khalei, shanao mayarnao, kayākha lairik tamkhuilaga zatda khalei. Kahai nathumwui vang, NTNB wui khararnaobing ithum ringphālāka. Nathum kathāthā yākha leilaga, khiwuivang NTNB ngacheera khala. Kha NTNB na khangachee akha leiya. Nali Moreina reopam sonsonna. Judges kapi kasang 13 wui verse 17 china pāvākha Samson kaho iwui vang Israelwui kathāna kapangkhavai, pharākhavai, manu eina preiva hi chālāk kahaina. Varivarali ngacheelāk kahaiya, Varivarali shitsang tit kajiya, prei gaharna. Chiwui vang eina, manu eina preivali Varivarawui ningyāngkhaung chi leihaoda, apreivali Varivarana nawui naopumwui kathar, prei gaharwui tharkhamatheng, prei gaharwui kakashung, prei gaharna Varivarali shitkasang khangachee chi theilaga, preiva chili Varivarawui manglāna rāhānga. Shanao, nana naovaida mayarnao akha pharāra. Chieina, aja eina haophokta zam mamangpaimara. Aja eina haophokta sāshui mashaipaimara. Aja eina haophokta makathara kashak kazā chi masāpaimara. Makathara tara mamangpaimara. Tharmathenglāk eina vaikhuira. Mashai phāphāpailākmara. Sāra kaji ot chili masāpaimara da ningkhami milaga, nawui nao chi pharākahaiwui thili shamla machichapmilu paimara. Chi hānglu, kathi eina tangda chithāda okthuira jina. Samson rarmamānu dala. Mayar khamathā, Varivarana kapangkhamiya nao sāhao, Varivarana semkhamiya nao sāhaoda thangmeihao, pingpanghao, kali vāhao do. Israelwui akhava sāki kajiliva, Israelwui akhava masātheiluila, Philistinewuili vālaga, Delilahwui mikthekli a shimānhao dala. Delilahna kashi thekmi kahai chili Samson shimānkahai. Moreina reopam sonsonna. Samsonli azarvana akatona, unghaolu, unglu da hānga, unglu. Ashāvana, ashāvāna, foreign ngalā makhuklungli zam mamangmana. Kapharā eina haophoklaga li zam mamimangmana. Rarkahaila zam mamang. Delilahwui khaisangli ana zāmang thang, zammang thang, ali zamna khi sāhao. Chong. Lumtur kahai khaisangli pilaga, zamkhamangli, Samson tātunghao dala. Khi tātung, awui ngathum kahaiya pangshap. Iwui pangshap kui, iwui kuishamli leida leida, hāngshokmihao dala. Moreina reowui. Moreina reopam sonsonna mikumo ithumli. Leikashi naongarā. Moreina reopam sonsonda lei kho. Yaron ngalābing, ning kasarki kaji mirinna. Moreina marāngaphansaklu. Moreina rāphang ngaphan kahaiwui kachot. Na thithang hon khoktāra. Thithang hon makhoktāmara, nawui manglāli, nawui morei china shurzatki kaji. Morei kaji chili ngacheesa. Purpose of life hi morei sākhuiki kaji, morei sālaga ning ngateikhuiki kaji, chi maningmana. Samsonli Varivarana purpose of life va Israelwui akhava awunga. Nana sāra kho, Israel kankhami nana sāra kho jina. A Israelli makanmirarthu. Maramva moreina reopam sonsonna. Delilahna reopam sonsonna. Delilahwui khaisangli ana, Delilahwui pāngshina ana zammang haowa. Zam makhamanga nao china, zam ungkhamang chitharan maliphaowa. Maliphaida ning shimānkahaina, awui purpose of life hi kho i kaji chi hāngmihaida Samson chili thihaowa. Mirinwui kakhalat katheiya Joseph. Awui achinā ngarā tharāna yorkahaina. Tharāda khaleiya, Benjamin mazangmana. Josephli awui chinā ngarā tharāna yorsāhaoda. Potipharli yorsāhaoda. Aja yangngainai tang. Yangngaina phalungwui Varivarana somikahai naoda. Aso alep kung. Azak khamathā, machu khamathā, awui thangkhamei, awui chānhan. Ana shim chili ot sāda leilakha ana sāda khalei smooth kasā. Nganaipak eina sā. Potipharwui apreiva nao chili yanglaga chām sākahai. Potiphar jiakha kharar hao, ithum thāda. Akhavāna, thālala rarhaola. Apreivana nganuimihaoda. Ara Josephli apreivana chākhaoda. Joseph kathāwui thangkhamei aso alep kung. Israel kaho, miyur hiwui khamathā, awui thangkhamei, ina machihaimira. No? Potipharwui apreivana, ina Josephwui Israel pā hiwui nao amachihaimira, chieina nali sāhaora. Moreina reo, reo pamshonshonna Josephli. Josephna ili phasā ngasohaiakha, nao leira, nao leilaga, naopa chi ina nganaohuira, Israelnaowui thāra, awui thangkhamei chi, iwui wuk eina pharākhuimida nganaokara kaji, Potipharwui apreiva policy da. Moreina reo pamshonshonna. Josephna Varivarali khangachee chi, thang kachida Josephli phātopli vāsanghaoda. Leikashibing, khararchanna. Shokkahaiya khararchanna. Naomayarabing, naongalāvabing, moreina khareoli ningsālu. Tātongpai, khangaphitli, na nganingkashapwui pangshap maleimana. I nganingkashapwui pangshap maleimana. Minava shāngayava, themmei, office kahak phungda lei, na officer kahak sāda lei, shim khamathāli okthuida lei jilapai. Chingri eina mapimana. Chānhānglala chingri eina mahāngrarmana. Singshing mahāngrarlākmana. Chakshimeithui kajiya, mirinwui purpose, kala mirin kajili shimānmi ngasakshapa chi, china. Samson thikapai maninglaga, shimānpai maninglaga, samna malipkahai mang majimate, lust na ali tukkahaina, lust na rāngaphankahai da. Yong? Laga ili chipina suihaoda, ili chithang chi chipina rāsuihaoda, chipina rāsui, chipi marāmana. Maphenlāklu chipili, chipi marānganai thāthāmana. Lingailala nana khalina, nawui anxiety china khalina. Nana shungshai zatlala, shungri zatsālala, chi nawui lust khamathangnana, chipi marā, Satan marāmana, mayaothuira thāthāmana. Nana mi akhali yanglaga, nana khalattana morei sākhuilaga, shanaola mayarnao chili yanglaga, nana morei sākhuilaga, ili chipina suida chi. Ningsārki kaji yaron ngalābing hina. Kha yaron ngalābing, naongarābing, mirin sakmeithui kaji chi, moreina reo kapamwui ngachaili, yaron ngalāwui, shanao mayarnaowui phasā hili hakmeithui kaji, hiyana. Chotmeithui kaji chila china. Hi, chiwui kachot matheilu. Moreina reo kapam chili Josephwui thāda nganingshapmilu. Yong? Kaikhana tui kashi samphang, khararchan lei, mayarnao makashok. Yong? Makakashung mayarnao, mayarnao makashok. Ei jilu, Josephwui thāda ei jilu. Ot kharit ngavātāpai. Kathai rikasang, chirkhuipai, chotlala, thokhuipai, kasik chi lumkhuipai. Kakhanang kakazāla ngahākhuipai. Kha morei mangavātāpailuimana, mangayarshokpailuimana. khipānakhala ngachon kashapwui pangshap maleiluimana. Apong, ngatangkhui khavai apong makhalei chi moreina. Chieina semlaga ithum yaron ngalābing okathui ngarum theikhavai, purpose of life hi theikhavai, phap tākhavai da program semkahai hi ungshung khavai, aja hili kakazip. Chiwui vang eina chi ngaina chotlala inaongarā ngatangkhui khavai, mirin mashungkhui khavai, sāthamla hāngmira. Nathumli fees kakhui chi kateonao kakhuina. Ina yangchāna 1000 per head. 1000 per head. Phasat kayākhawui da. Plus refreshment wui. Khi khuishoklaga. Athang, ithumwui chief guest na 2 lakhs khami. Sānganao khavai maning. Kha, purpose of life chi shok khavai, ina lala khani sangmihao. Ina li thākada, sāda khalei, kayākhana ngachonda khalei chi. Mirinwui kharing chi ungshung khavai, hithāda sāmida leilakha, naongarābing, shuishat makāngaroksa. Ong, thangkha rākhangarok hi, katang makhangavā mirin, samphang ngarum khavai, sāsa. Aja kashibing, mirinwui kakhalat theikhavai, nali moreina mapheomilākmara. Nali moreina kharomzatda lei. Nali moreina tukhui kahai chitharan, na chiwui kachotchāng chi maphungrarmara. Ina example akha hānga. Mirin kanshok kajiakha, just a minute na. Mirin makanshok kajilala just a minute. Tarākha zanghaira. Ina thangkahāng NTNBA wui yaronglābing. Aja ithumna NTNB li ot sāda khalei hi, akhama nawui NTNB semmida khalei ko. Akhama ithumwui naongarā rāzābing kharā chitharanva NTNB hi ithumwui aja mathāranu da. Ithum kathi kharing ot sāmi. Otla sāi. Ithumwui program khangatei khangateilila zatda lei. Mei sālaga ot sāthaimi kaji atamla lei ko. Hiwui vang seihā sāsangmida khalei atam. Ithum aruihon mi tharā leida khalei. Family zangzalaga mi maka leida lei. Ithum khalattawui vang Friday kachida ngazin shong ithum fellowship leiya, shim shimli seihā sāmingaroka. Every month wui first Friday, NTNBA nathumwui vang, naongarā nathumwui vang zangzangda ithumna fasting sāmida lei. NTNBA wui, akhamawui NTNBA, aja ithumna ringmihaosa, nathumwui tungli tāranu da. Ithumna ringda khalei hi, ajawui purpose of life hi, akhamawui, nawui purpose of life, NTNBA wui workers na sāmida lei kaji hānglaga tanghaoga, Varena somiranu. Akhama lectern haimilu. Program li mi kachuichui zangda lei yong. Ye, pera taore. Ojāli chungkha ningshire, ithum yaron ngalā, ithum khanuithotbingli malung changlāk eina kachungkha tammihaire, chivang ningshire, ojāwui ministry mangā vāmeiranu. Ara ithumna kupsang sāvāki kaji hili, okathuiwui ningphaninli ithum wuk khananglāka. Khiwuivang eina, okathuiwui shiphan zingronna hiyākha hopkhanolaga, Varivara khaung khavālila maringphālāk kaji chivang Varivara wuk khananga. Kha Varivarana leida kaji hānmanga eina, nana tharmathing mihaida, nana chikhā mihaida, camp hi mathālāk eina khuikā khavai, nawui lukhamashan nawui leikashi chi tāshokmilāklu da ithum saikorana chivang poda lei kho, Varivarana nana khuimilu. Camp hi khuikakā eina Varivara, church, ichichāwui church, kala rāzangkahai mipha saikorali, okathuiwui chara tākapai, okathuiwui wuk khanang kapai, guest of honour, Khamong shomi kahaiya, khayāshi khangayā awungalila nana somilu. Matailāka na arui ngayā ithumli kaphā pao tamchitheimi kahai ojāna lingsang kahai hi ngalei katum apamli kharshokda athei khamatheiya chili ngasāngasakmilu. Arui ithumna tangkhamang ngayā hi nana semmi kahai alung hili chingri eina ngasamkhuiya.